berbaris-baris. Memang boru Situmorang sangat sungguh manis. Karena Firdaus juga pasti romantis. Puji Tuhan, tepuk tangan yang meriah. Jadi, Ketua Umum Toga Sihite, rohana mangkata, tarpendek dokter, na boi ganjang. Bandung Timur, wilayah Bandung Timur, hurangkat ma i. Sae tolu, ate. Jadi na parjolo, pinasahat ma sian tulangna, na sian Bonani Basuki. Betul ma. Iya. Mauliate ma di Tuhan, di tingki na uli na denggan on, boi hita sahat tu penghujung ni acara on, denggan jala uli. Jala mauliate ma di hamu lae dohot ito, di gokhon joujoumuna tu hami hulahula Sihite, songon i ahu ma mewakili Ketua Umum Sihite, mewakili semua Sihite se-Bandung Raya, sedunia hami. Jadi las ma rohami ito dohot lae. Jadi ala hubereng hami do uli dohot denggan dibahen Tuhan. Jala ingkon do hita mandokkon mauliate di pangaramoti ni Tuhan sahat tu ombas on. Jadi asa balintang ma balintang tu gunung sitadoan. Ari muna na dua usuton magabe, ala na molamu marsipaolo. Jadi kepada bebekku dan boru kami mempelai, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Ada orang bijak dan ada orang bodoh. Orang bodoh membangun rumahnya di atas pasir, dan waktu badai datang, rumah itu akan hancur. Tetapi orang bijak akan membangun rumahnya di atas batu karang. Di mana angin badai datang, dia akan tetap kokoh. Siapakah batu karang itu? Yaitu Tuhan Yesus Kristus. Jadi, bangunlah rumah tangga, bagaimana supaya Kristus sebagai pihak ketiga di antara boru kami dan bere kami. Maka engkau akan berbahagia seperti kami dari tulangmu Sihite akan menyampaikan ulos, ulos pengikat kalian. Cinta sekarang sudah menjadi kasih, kasih itu diikat di dalam Kristus. Jadi, dalan nami ma martangiang tu Amanta Debata, sai tangihon Debata ma tangiangta saluhut. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Sai tumpahon ni Debata ma tu hamuna anak riris, boru torop, donganmuna ma i saluhut. Sahali nai, asa patandung ari on, asa tubu ngolungolu di hamuna. Eme di Sitamba Tuhan, Parlinggoman di Ibaen na songon i tu bona, ate. Jadi bona ate, siboan boru hamu. Jadi, di hamu na amangboru nami, Siagian Raja Siagian Pardosi. Dohot di hamu na hulahula ni amangboru nami Raja i Raja Situmorang, Sipituanan. Denggan jala uli do hita, mulai sian na mamungka sahat tu tingki on. Las roha nami. Dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, di hamu na dua hasuhuton. Dohonon nami ma songon hata ni umpasa. Asa balintang ma na pagami tu undang sitadoan. Ari muna na dua hasuhuton ma na olo gabe, ai nunga denggan hamuna. Masih. Di laengku dohot ibotongku. Molo lae sipanjolo serdang na marpanggaru. Na burju do di tongatonga ni sihite. Alai anggo boto kan na horong tu ahu da. Na burju do. Jala raja panggalang do. Anggo boto do. Ate. Jadi na sia rohangku. Di lae sipardosi dohot itongkon. Marhasohotan berengkon. Sai tor mangihut ma tondi ni angka bereng ni daerah. Hatop nasida marhasohotan. Jadi dohononku ma, di dalan ni tangiangku tu Amanta Debata, di laengku dohot ibotongku. Sai dipasahat ma tu hamuna, songon hata ni umpasa ma dohononku. Asa pangkat ma inna hotan, baen siorsior ni antiri. Tung tu dia pe laengku dohot ibotongku mangalangka, tusi ma dapotan uli. Di berengku dohot borungku, songon na nidokkon ni angka di parhundul nangkaningan, molo di jolo nami hamu boru Sihite do. Jadi ingkon burju ho tu marga Sihite ate. Molo boi, burju ma ho tu hami, lae Batu Situmorang. Ate, alani aha? On dope antong sa boru nami da. Jadi ingkon manogot do ho boru, mambuat roha, alai manggabi-gabi rohangku ate. Jadi, songon roha ma. Las roha nami, selamat dan berbahagia. Dison ulos na ganjang jala sitorop rambu, pasahaton nami tu hamuna. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, siniton nami sian hamuna. Torop rambu ni ulos on, dipasupasu Tuhan ma hamuna. Torop marribu ma pitorna. Dipasahat ma tu hamuna, songon hata ni umpasa ma dohonon. Asa di bintang ma nilala, di toru panggogoman. Dagingmuna ma na so nai marsirang, tondimuna marsigogoman. Bintang ma rumiris, tombun na suarok, di dolok ni Purbatua. Dipasupasu Tuhan ma hamuna. Sai tubu ma di hamuna anak riris, boru pe tongtong, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Sahat, sahat dison, sahat ma tu bontean. Dipasahat nami ulos on tu hamuna, dipasupasu Tuhan ma hamuna, sai sahat ma hamuna horas jala gabe. Satu lagi pantun dari tulang. Siap. Pantun. Tolong disimak baik-baik. Jalan-jalan ke kota Paris. Banyak bunga berbaris-baris. Memang Paris itu orang sangat sungguh manis. Karena Paris juga pasti romantis. Puji Tuhan, tepuk tangan yang meriah. Para musik kami, Panai, Tabunai, Bangka Jolo. Ro do ahu sian Timur, Timur. Horas.